Kasta Latibiyag! Nanang, umay kayo dito. Tara sa inyo. Nanang. Ay, agi muro-muri aki tinataga si daan tayo. Ayab ka lang ayab. Apay aya. Basta umay kayo dito tawa. Ada ipakita ka na kayo. Anya aya dayta. Oh, makita yu dayta lalaki. Isuti bagbaga ka na kayo. Kaayan ayat ni insan ko Abelen. Nakatalikod mat. Diyak mo't makita ti rupa na. Siyempre nakalabas na gaya man dito'y balay. Ang, nagpangit di boyfriend na. Na, saan man lang nakapili mo't itinasaya at a boyfriend kat adamot lang na. Nagalas ko naktumay nanang. Sapay naglampaw. Kaslasan ngagsagsagaysay. Beleng, apay ngay. Kasta mo tanti panangkita dagiti tattao kadatahan dito lugar yaw. Bayam ida, dagiti chismo sa dagita. Ay, karupurupak ay ati Eliane. Kasta dagiti tattao dito'y lugar may, no da ka barbaro ang makita da. Ay, jak man amo no apay kastada. As dagtan inja balay may. Ay, asino nga iti masang patanta di tabalayaw? Barang ada ni manang ko Napan ngamin ijay taltalon may dananang kantatang ko. Ay, sos! Nagdahil ng aso! Ay, kumagat day ta, Michael! Ay! Nay! Kabutang na ka dya aso! Timmarayan! Dahi ta kati bagbagakan ka. Nga awan ti rumbang apagdanagam. No siyak ti kadwam. Belen, asino day ta kadwam? Ni Michael manang. Di mo kunaan nga iso day tat ibagbagam ang boyfriend mo. Wan manang. Awan la sa bali ditan ang nakitam ang boyfriend mo. Ha? Apay manang? Awan lat natataar. Di mo pa ngamin namamo na sayaat ni Michael manang. Kat dito'y amangal daw. Katwan Kaya't na ti agsida iti tinuno atoyo nga isawsaw iji kamates. Uwan manang. Saan napili ni Michael? Ay na. Nagmayat gayam ti mangan dito'y balayaw manang. Nagimas ti sinamyaw. Nagimas dyan tono atoyaw. Un manang. Ay na. Itaak lang ang makalaman iti kasoy asidaan. Ano? Bagay na gayam nga isaw iti kamatis. Kunakon kat manang. Saan napili ni Michael? Ay kat, umay kan tumanan dito'y balay ni Michael. Ay, kwa, siya ko ti aginaw manang. Ay, saan mo tun ta nakababain mo? Bayang manang, taison ti aginaw. Kagaggagatan na dayta. Nanang, kitain nyo. Daytakit di puraw abuok ko ti kitaam. Saan atila makitkitam? Kitain nyo lang may boyfriend ni Belen. Apay aya. Agsaksak do ijay gripo, ijay likod ti balayda. Ay, kat nasimpot nga rod. Ano kasta? Unay matan ni Belen, tapagsakdon na matan niya boyfriend na. Ay, mayat ti kasta lalaki. Nagagat. Kastanto kumamot ti paki-boyfriend Ay sus, gwapon to ti paki-boyfriend ak nanang. Saan akas iti boyfriend ni Belen? Kat, ada nga rod magayat kan kagwapaw. Oh, siyakla ang tagmadmadi. Ay, aguray kayo nanang. Apay manan aya. Ikatangaro daytoy uban nyo. Ay, anay ko! Aguray tan dito'y junction, iti tricycle na pagluganam nga agawid. Magmagnatala ngayon, naging gayjay paradaan. Medyo, ada yung arod basit. Saan nabalaya? Kaya't kung arod ti magmag na. Sige, sikat ti makam mo. Anya ngay ti serbi na daytoy sapatos ko anangina, no jak mat ipag na iti adayaw. Sika talaga. Sige nga rodan, magmagnatan. Nanang, kitain nyo magmag na da Belen kung boyfriend na. Ay, agawid siguro na. Yawan siguro ti kwarta day di alalaki, iso magmagnada. Nubak nang, ada ko makutsina Unay matan ni insan Belen, nagpintas abalasang. Kastapay tinaki-boyfriendan na. Ay, kat, kasta latibiyag Depende, iti kaya. Si Mardang kamat amag na, Belain.
Makitam ka di dagiti lalaki nga agiinom di taigid ti kalsada? Nakausog da. Katatatu da pay. Dagita dagiti istambay dito lugar mi. Nalainda nga kikil dagita. Kasta. Di dapay kayat ti barya Limagasot ti kababaan adaw-dawatan da kadagiti lumabas. Nangruna dagiti kabarbaro laang dito'y lugar mi, akasken ka. Limagasot matlagayam. Di uray 5,000 no kayat da. Angam, saan nakamabutan kadakwada? Sapay nagaduda. Ay na, di kagdanag. Ipakitakan ka. Ti kinalain ko iti judo kan karatay. Ha? Wen! Kat no black belt tarak iti karatay. Uy, ito lang makita na ka dito ya. Boyfriend ko. Awan bibiyan ko no boyfriend mo. Mangtid ka iti kwarta ngayon katang may tiara. Da kwarta ka. Ngam, saan abasta-basta itad ko kada kayo? Na, naglastukan. Pasok. Si kalatin ang imbagay ti kasta kada kami Makita mo na dito nagdadakil katato dito itakya ko. Kubra tayo na. Tukawan na kada ita akastoy. Oops! Oop! Hey! Mansyon na! Dito tigre dito may sa tagyan ko. Oops! Yeah! Ay, Ay! Michael, Ano ko? gusto daytan. Ikaklay na iti pag nakmanda. Ha? Yeah! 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 Dahil pa! Yeah! Sir, uston. Urayak lang nagnervyos iti naramid mo, Michael. Ay na, sampal lang dayta. Saan kami lumaban? Anday ko. Ni. Nausawan ako eh. Salsaludwan da kamutan, Michael. Istileng, nadamag mo ka din di pag-iistoryaan da dito'y lugar tayaw. Anya kayo matananang. Napan kayo lagi matang iti itlog kantina pa. Nasurok amay sa oras yu ijay kantina. Dinangag ko nga raw, dagiti pag-iistoryaan dagiti tattao. Anya aya day nga istoryada. Naksatan di paryok apang ipritwak ko maiti sidaan tayo. May papan iti boyfriend ni insan mo, Abilene. Ha? Apay? Dinanog-danog kan kinarati na kano da Mario kan dagiti kakadwana. Ha? Ni Mario amaskulado akalalastugan dito'y lugar tayo. Agkatuan, saan ka di akabutang pay dagiti tanod da ija tao? Katuan, saan to pa'y amagmag na di ta pag-iinuman da dagiti tatnao tagkikil da ngamin. Ket no saan ka amang tad iti kwarta, danugan na ka. Ay na, saan ang nagbalin da ita kinalastog ni Mario iti da ija Michael? Nagturadan? Ikas lang arod ka no bida iti pelikula. Nagadaw tinakabuya. In video da, sadan to impose iti Facebook. Anya? Ay sos, nagado kanon tinangbiyaw kan nag-like. No da kumamot kasta boyfriend mo. Di pa ikat nagsaya atan ngay. Ninanang mat, aguray kayo tamaad na anak to iti mas gwapo a boyfriend. Maadaan ka nga raw iti mas gwapo a boyfriend no naglain kamot nga aguyaw kan agdilaw. Ay, awan lat amukaw, istilay. Maragsakan manang, ta nagkalugan ta dito'y tricycle. Agpaili ako namin. Ay, manang, adaman damaga. Anya day ta istiling. Apay, karatista ka no jay boyfriend ni Belen? Wan, apay, di mo ayan nabuya di in-upload tayo di Facebook. Kano nabasak ti komenta. Black filter kano gayam ni Michael. Oo, amangan mo't no tsambala ang day dyan. Talaga analaing ang makilaban. Kano ada istorya ni Belen as sinabat ida ti daktal nga aso adan dani ng kagat katakwada. Ngam, nginerngeran lang kano ni Michael katim marayan di aso. Uray aso, kabailan na akalabanan. Kabailan na abot-bot ngan. Pilibak at talaga iti day di a Michael. Tapay mo't manang. Kano saan anapili iti sidaan. Ammom timpasitaken ko na iti napan iti balay. Tinuno atuyaw. Ha? Kaya't na ti agsida iti intuno atuyo? Nga da kamatis na Ay na, kayat na. Saan anapili? Kat isupay ati naging innaw. Ay, nagsingpot mo't no kasta. Jakpay makit di ammo Jakpay am-ammo na imbag. Si Kangay.
Kaano mata maki-boyfriend ka? Ah? Ay, kwa. Ay, tata, partakan nyo mat ati agpataray. Nakabumbuntok kayo mga drive. Lakay nga min day ta agdadrive. Lakay lang aro dun. Adan sa pa'y diferensya ti matana. Ay, di ka agoy uyaw akasta. Kutag pa'y suman. Nakabumbuntok pa'y drive. Nyaw awan mo, ti saludsod ko kan ka. Ay, anya ti saludsod mo manang. Apay, awan pa'y boyfriend mo. Maado di tamanang. Siyak lang aming tagmadmani. Kabutang da ka nga arman. Tapay, napintasak ka di unay. Kasano, kat naglaing ka nga dilaw kan agoyaw. Apay, di ka mamati, ijay kunada a pagsasao, adagi di tao ana uyaw kan managdilaw, kat isuda tinaapal. Ha? Anay ko. Nagsakit mo din day nga imbagam manang. Ay, katuan mo. Nasaktan ka, tanapahiswan ka. Permigayam nga inuyaw ni Stiling ni Michael a boyfriend mo. Kasta namat at talaga day di akasinsin tayo, manang. Managuyaw at talaga. No ngay ta uyawak mo. Bangking tingiwat na. Iso adida kayat nga arman. Bayamon, manang. Ay, ididamaw. Dinilaw ko yung boyfriend mo. Ngam ita, naamiris ko. Anasingpat gayam ni Michael. Nga oray kasjay laang tilangana. Aywan gaya, manang. Adanas kan nga ipadamag ko kan ka. Abogado ni Michael. Ha? Kayat mo asawan? Abogado? Wan, manang. Kapaspasana itibar. Abogado gayam ti boyfriend mo. Kasjay laang akit kitaan nyo ni Michael. Ngam nalaing dayjay. Ken, adda ka ba elan ti pamilya na? Ay, Estelay, umay ka man ditoy. Apay ayan nanang. Nakapanibid ka dit kusina. Malas ti agpampanimid. Amuyo nanang. Makiasawa gaya man ni insan ko abelin. Sino nga ti mga asawa ken kwa na? Jay boyfriend ng abogado. Ay, jay ibagbagam asaan nga agsagsagaysay ken kasla saan nga agdigdigaws? Abogado? Saan yun nga uyawin nanang? Tinulad ko laang mo, jay bagbagam. Natawid kon samot kada kayo ti kinauyaw ko. Mataw-tawid ay amot dayta. Katwan, nakauyaw kayo may. Ay di, ikatam ti kinauyaw mo. Ta ikatat mo, ti panaguy-uyaw ka. Tapno, addamotan agaram kan ka. Apo. Apo. Ada tao. Inka kita, no asino day taagap apaw. Sige nanang. Oh, apay. Asino ti masapul mo? Ay, sikati, masapol ko, Stiling. Taapay. Awan mo't utang ko kan ka ah. Umayak kumagaram kang ka. Anya! Ay sus! Kat no adapay lablak ay mo, gapo iti panang danog kan ka di boyfriend ni Belen, ita, umay ka agaram. Hindi pa ila dahito ariknak kan ka Stiling. Kanayon nak mangamin nga uyawin. Iso nga agpatingga aklangan iti rapaap. Ngam, gaputan na damag kung agkasaran ni Belen nga insan mo. Nasken matayin, amaadaan ka ni ti boyfriend. Nagkunakan ka. Narigat ti mabakitan na balasang. Ay najak inarapaap ti makiayan ayat iti maskulado, tatuan kan istambay alalaki. Oray uyawin na kun. Sige lang. Basta palubusan nak nga agaram kan ka, Stiling. I love you, Stiling. No. Stiling. Sabay agpakyut kan agdayi-daying eyes. Kat saan namot abagay, ha? Sige, wanan. Mabalin ka nga agaram. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Dagiti tao anauyaw, ken managdilaw. Isuda, dagiti napnuan iti apal. Tampok dito'y programa tayo. Gus! Talatibyan! Wow! Isugayam da ito di ipopost mo di Facebook akar aramid abalayo, manang. Nagpintas! Ay, Janice, agsubli ka man igerwar. Ha? Apay, manang? Ingka agpigad. Inikat ko mo itong yung tsinelas ko, Nagrugit nga rodeta sakam. Ay, sige nga, Rod. Mapanak agpigan. Kit kita ang managsiling kan tiles day tadatarmi. Rugitam kita. Makipanganak at talaga dito'y balayo,
Tapno mapadasak mga usaran dagiti agkakangina a pinggan ken baso yo, manang. Ay sos, display laang dagita. Ha? Saan nyo nga us-usaran? Apay, maksayan ka din no usaran nyo? Kat no nagngingi na dagita pinggan. May sa asset data naka-display dita cabinet. Amom, no mano ti bayad dagita, ah. Sagto 25 pesos laang dayta iti palengke. No the bargain, 3 for 100. Oy, excuse me. 50,000 ti percent daytaan niya. Anya? Ay, unay mo't ang nagninginan. Nakabutbuteng apanganan. Diyak to pa'y ipapausar ka dagiti anak ko. Kasanon no babuang? Kano ija pa'y abroad ti paggatangan iti kakastapinggan. Anya nga rin ti usar na dagita pinggan. Display nga road. Nadda bisita, mabalin nga usarang. Kat bisita akmot ah. Bisita kit di ah. Anya man ti umay mo dawatan. Umayak ko madumawat iti daan abado, manang. Kunakon ka, agkadawat. Kat, kastala ti biyag amanang. Adda ka nga ron apagdawata, di saan ako nagumatang. Ay, limok magak ngamin. Iso asaanan nga umanay dagiti bado. Ay, kunakon ka. Masayangan ak mo tagumatang. Amumutan manang, agtip-tipid kami kanila kay ko. Agtip-tipid? Won. Alan amanang, tumulong ako nga agidasar. Oy, inayadam taggo na ya si Kajanis. Amin nagamit dito'y balay, nginginain amin. Ay, makapadanag mo tiaggunay dito balay yung manang. Kita amla kayo, umanay amin kanyak dagito yung padawat ni manang ko abadbado. Limok magka talaga bakat. Wen nga rod lakay. San abale, tadamot dagito yung badbado ni manang ko idinalok magpailaan. Ungayam, apay akim mutong. Nagadumot nga mi na ginatgatang na apampakutong. Ken, amom ka de, no apay apim mo daw. Kunak no sigod na po daw. Nangis-ngisit ngam siyak, ngam gaputa imado ti kwartana. Ay na, nagpa-inject tapno pumudaw. Kasta ka day? Jagong na, mas lugpapay ang amsyak, ngam gaputa pinaikan na iti. Anya kami nandiy, isul-sul da iti agong tapno tumangos. Jak malagipon, plastik samot. Ay, isumat lagayam. Akaslasaan ang natural, jay tangos ti agong na. Kunak nga rod ano mainitan, marunaw di agong na. Punaw? Isumat lagayam, akaguran na ti mainitan. Kandi na kayat ti ngumisit, iso adi na kayat ti mainitan. Ayun gayam bakat. Kaano tama pan agi-deposit iti bangkaw? Apay, adan i-deposit ta? Ay, damot basit, bakat? Di mapantan inton bigat. Ag-shopping kan tumatan inton bigat. Gatangem ti kayat mo agatangan. Adula amin. Ibang kutakit di day ta nagrigatan ta kwarta lakay. Sige. Sikati masurot, bakat? Oh, Janice. Ha? Ne, auntie. Yan ti araramidon biti ruwar ti bangko. Or-orayak nila kay ko, auntie, na pan nag-deposit. Ado siguro ti ornong yu anya. Adamat tan auntie. Kasta ate mayat. Da kayo nga'y, papanan nyo? Mapan ko i-follow up, jay pension ko. Ay, dakkel siguro ti pensyon nyo, anya, auntie. Agasan nyo nga'y ti mano atawon apa nagisursuro yo. Adamat ngam, may mayat lata, tay kas kada kayo aman nalon. No nagagat ka, makaurnong ka. Wen auntie, iso nga agan-anos kami akan nila kay ko. Umayak to agpasyar iji balayo. Tamapanak man dumawat iti masetas mo. Ay, wen auntie. Ado ti masetas ko asigurado ang magustuhan nyo. Yak kayat ti mga dito'y palengke kunakon ka. Ado tingilaw dito. Nalinis iti food court, ado ti pagpilyan pa si daan ni Jay. Diyak nga rod kayat. Ijayak aircon a restaurant. Ta dito'y ka. Basit nga ro ti takal da ngayon na po Jay. Sapay nagngina.
Dito yung ikot only rice. Rurkon! Nagtip! Bakit? Ni antin mo di mangan kita, oh. Oh, Aywan! Ni antik asil niya. Ay, agure ka man tasid ka. mabisina ko. Ingkalatan agorder iti ka na. Di na kayo orderan, tadyak kayat ti mga dito. Sige. Auntie Celia! Ha? Sino ka itayan? Ala ni ante, di na kon mabigbeng. Ni Raquel da itong. Manang ni Janice? Imbag pa'y ni Janice na malagip niya. Kasanaw, naka-shades kamot ni ngamin. Kan, nagpudaw kan. Ay na ante, siyak da ito. Kan timangus mo't day taagong mo. Ay na ante, kastala tibiyag ang. No adda kwarta, magatang kan maaramid mo amin na kayat mo. Nagpanuslit ka? Shh! Di upig saan ante. Nay, ayaban na kan sa nila kay mo. Ay, ipilit na amangan kami ijay. Yang arog kayat tagat kanal. Nalaka, timakan dito. O, kita man dito in order ko. Nalakalaang da ito. Bayan nyo amangan ijay. Inak mangan ijay di aircon a restaurant. Ha? Aywan kayang. Nakitak ni Janice ijibang ko. Agdeposit ka na. Ha? At day deposit na. Nagtangsitan? Nainot da ngamin nga agasawa. Ay naamuyo antay. Dagiti badbado ni Janice. Dinawat na lang ang kanyak dagday. Di na maiturod ti gumatang iti baro abado na. Manungay ti binayada mi ginangan ambak eh. 895 pesos. Anya? Nanginan? Kasi kalang mo tinangan? Ay na aircon ginang anak. Baknang dagiti mangan ijay. Fine dining ti awag na ijay. Amok Naginamat tayo. Sa kasutla ti binayada kay ginangan a food court. Ay di nakman ipadpada kang ka. Ay, di tan makaurnong tagastos ka o gastos. Kung nagtipid ka, gatang kamot agatang. Ay sus, ag-drive ka man laang. Kasanaw na wanto kwartatan. Agtrab-trabaho ta. Kasano ko maamaawan ng tangay iti kwarta. Ay, nay. Janice. At dagayam kakastoy ang masiitas mo. Amom ka day, nabayagan akayat ko ti maadaan iti kakastama setas. Nabayag dagitan, auntie. Amom ka day, ay nangina dagita ama setas. Wen, amo ka nangina, auntie. Ngam saan ko nga ilakoken ka. Ah, Mangketel kalatan, samon to imula. O, di nakalibre ka pay. Agyamanakan ka kaana-kaana. Ay na, urayak lang makalwa. Anyamot ni Antin. Masetas laeng, makasangit kayo pay. Ay na, saan ka at talaga naimot? Imala ka itiday di tatang mo akabsat ko. Nasingpot kayo andwa. Auntie, amang numangag na kayo ni Manang Raquel, agungot dayjay. Sabali ni manang mo. Sosyal ti panagbiag na. Gapulaeng, tadwada kanila kay nangagtrab-trabaho iti gobyerno. Isuada ita, pasosyal matan. Nakunayon, auntie. Kat no nagpintas na yung paaramid da balay da. Ha? Ay, jak pa'y nakita. Inaktuman pa siya raw. Bakit? Ada bisita! Asino? Yantay! May ka na! Asinong antik ayat ita? Ni, da kayo magaya man te. Ay na, umay ko laang bisitahan na iti kapapaaramid jo abalayaw. Anya ngay ante, mayat matlaang. Pudno dya imbaga ni Janice. Nagpintas da ito'y balayaw. Lunda ito, yantay. Ay agtal na ka man. Si kaya ti kasarsarita na. Loon da ito'y balayaw. Uy nanti, nagdakkel ti baybayadan mi iti binulan. Kat, adamot la pagbayad jo nga agasawa. Ay, kuantay, marigatan kami. Tada pa'y lugan na babayadan may. Sa ukalasaw. Lunda kita, antay. Magastusan na ang arod.
Sobraan na loho dahito asawak. Ay, narigap ti ado tilon na. Laglagi pa nyo dahito nga ibagak. Di yo labsan ti umutang, taama nga no di yun to kabailan abayadan. Ay nante. Ijay man laangan ruar ti pagsaritaan ta. Tani, adda sampitaw dito. Nagmayatan day ti hardin yo, Raquel. Impalandscape mi da ito, ante. Nangina ti bayad na. Ay, sumat lagayam anapintas. Uray dagito'y masitas. Oops! Ah? Di ka na nantay. Ang mga nagsakit da kita. Kat ijay pa'y Thailand tinaggapon da kita masetas. Isumat lagayam anagpipintas. Raquel, mabalin ka di ti dumawat. Ay na ante, inaklakok da kita masetas. Manungay. Diti kabasitan, manungay daytoy. 20,000 day ta, antay. Anya, nanginan balasang ka. Talaga nangina, antay. Nangina mo ti maintenance na ngamin. Ay, kasta ka day. Awan ti libre ang masitas ko, antay. Iso pasensya kayo. Kastoy lang ti kadakkel ti balay akabailan mi nga impaaramid, ante. Mayat daytoy, Janice. Narigat ngamin ti ado ti utang na, ante. Ininot mi abinayadan daytoy daga. Kalpasan na, nagurnong kami, iti pinagbalay mi. Mayat ti kasta, kaadakan. Kat dagitoy mat appliances mi. Ininot mi ana ipundar dagitoy, ante. Simpre laang ngamin ti panagbiag mi ngagpapamilya. Nadlaw ko nga roday ta kadakayaw. Dakkel tinagdumaan nyo kanimanang mo, Raquel. Aywan gayam. Jack pa'y napan ije balayda, ante. Nadamag ko ngamin ana disgrasya ni Manong. Kumusta nga tanti ka sa saad na? Manang, apay nga awan mo tanjilugan nyo. Saan min ang nahulugan iti mano abulan? Iso may naladan. Ay, sayang mo't Manang. Ado nga min ti gastos mi kinimanong mo. Kat, mayatan ti kasasaad ni Manong? Adda pa'y la iti ospital lang aging gaita. Agpat-pa-therapy. Narigat at talaga ti madisgrasya, Manang. Daytoy house and lot. Diyak amo no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Apay, naibusan ti kwartayo? Ay nading ko, awan urnong may. Imbag kada kayo kinilakay mo tanagibang bangko kayo gayang. Ha? Kasano nga mo, Manang? Naistorya kanyak ni ante. Inkarigatan mi ati nagururnong. Narigat nga minti awan urnong na. Da kami itan tinakakaasi. Iso nga awanan. Di akon makapaparlor. Ay na, sana ko na napintas. Nanyalakat ni Manangan. Napintas ka latta. Ay, nagado ti problema. Ngamti kadakkelan a problema. Kwarta. Kasano nga rudon ngay, Manang? Diaka mo na niya tiramida kading ko. Pautangan kan, Manang. Saan mi pa'y mo't amausar di kwartami di bangko? Ipautang ko kan ka nga awan interest na. Ha? Talaga, ading ko? Wan, Manang. Ay, nagyaman na kan ka, Janice. Mabainak amang ibaga. Gaputa iti kawadwadan ti kwartami. Gastos mat agastos tar aramidak. No dilawon nak idi ni manong mo. Apaag. Ang kita tinapasama kita. Iso nga amom ton inton sumaro no, Manang. Agurnong kanton. Agyaman nak ante. Tay may tak tinulungan. Ay naawanan dya balay may. Inalan ti bangko. Iso dito'y laangan basit a boarding house ti pagyanan meta. Masarakan ti kwarta, Raquel. Iso nga anos kayo. Wen ante. Nangikabilam nga'y kadagiti nagngingi na ang masetas mo. Awanan ante. Nalaylay da amin nun. Jakmat ngamin na asikason idi adda iji ospital nila kay ko. Inted ko la kumakada kayo idin. Ambala, siyak mo timangtad kan ka ita.
Mawan pagbayad ko, ante. No ikandak iti masitas. Ipabayad ko ayamat kan ka. Kanawanan, dyan napintas ahardin mi iti. Sayang lang, dagi dyan. Sa bagay, ikan kanto iti masitas, intun adda na lawa apagmulaam. Libre day jay Raquel, saan ko apabayadan? Ay na, agyaman ng ante. Laglagi pam kaanakan, amay maya ti simple abiyag. Kan ulit agmanan tay na imagak idi kada kayaw. Diyo labsan ti umutang, taama nga no diyon to kabailan abayadan. Agsubli ako niti trabaho, bakit? Napigsakan. Wen, kabaala kon. Ay, wen. Ayan ti tulbag di kotse. Ang angawin naksamo lakay. Awanan di kutseta, tasaan ta na bayadan. Ay, wen gaya man niya. Nalipatak mo tin. Kundi mon biro kan di coffee maker ta. Awanan day jay. Ay, nagsubli tayon iti basic lakay. Sana bali bakit? Makabangon tayo tulata. Basta agan anos tayo. Santanton nga agot utang lakay. Sakit iti ulo laeng dagita nga utang. Wen, nasaysaya ti simple pa nagbiag bakit? Awan ti paka-stress sa mabaybayadan. Tuladen ta ni adim mo Janice. Ayun gayam, pasyaran tantuman matida. Ipa-blessing da ka no, kay jibalay da nga imparamid da. Ay, imbag da pa awan ti pampanunutan da nga utang da. Huwag nga rod lakay. At dapay urnong da ijebang ko. Kastanton ti aramidak lakay. Saan apuro gastos? Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyo labsen ti umutang, tamangan no diyon to kabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Hoy, Daria! Saan ka nga uminom iti day tabasaw? ay, una yan. Payamanang. Urayak lang na ispalan. Ay na, naginuman ni Manong Mario day tabasaw. Apay no naginuman na. Adda sakit na, tibay! Maakaran ka iti sakit na. Ay, apay nga itam lang ngay bagangay. Nanang! Yoo! Mangmangagnak! Nanang! Ay! Ay, apay masapol nga agsaho ka di taruangan tilapayag ko. Anya ti pagkunkunami tilapayag ko. Kuy ba? Ha? Ay, sigurado no mangagnak. Ay, mangag ko Ah, Ay, nakapsutan dagiti tumeng ko. Ang makangagak pa ay Mariaw. Makabigbigak pa ya. Uray adayaw. ha? Ay, denggem nga rod ti bagak, nanang. Anya day taya anak kaw. Uray di mo yasidag day tangiwat mo dito lapayag ko. Ah. Tamangag ko ti bagam. Kastoy na nanang. Anya nga stop may bagbagam kura. Basta stop! At da ibagbagak kininanang anapatag-unay. Iso nga umadayo ka man dito kura. Anya nga stop may bagbagam dita. Ay nananang! Adaywam ni Manong Mariaw! Adaywak. Apay. Adaywan nyo itan! Anya ti mapaspasamak. Umadayo ka, nanang! Ay, aguray ka. Tanay, marigata na katumagdar. Tulungan ka, nanang. Ay na! Di mo sagsagidan ni nanang Manong Mariaw! Tapay. Kasla damot makaakar sakit kaw. Kay talaga mga da! Ada sakit ni Manong Mau Amariaw. Makaakar talaga ti sakit na, nanang! Tibay! Ti sakit na! Oo, kita kami ti reaksyon na! Saan nga tagtagaray? Limabaga! Pudno nga ma, nga da sakit na! Kita nyo tilanga na, oo. Na.
Ay, nakaranak sa mutan. Pahingaya nagbita na akaranak. Makitam ita day tangin na ramid na, Manong Maryaw. Makitam, Nanang, tabiyo ka kita bukod mo, Nini. Ay, sos, saan na sumarapin ti panabuyok na? Oh my God! Nanang! Di ko! Agbat-bati! Oh my God! Nanang! inalaw na mo tal. Ay, sos. Nabarte ka kaon margihaw. Gamiti inainom tanga arak. Sige lang. Tata, aginom talata. Ita bapay. Anagawis ka nga aginom ta. Kano, good boy ka. Ure, ayaban ka. Di mo kaya. Saan ako na good boy ita, tata? Bad boy akaon! Apa nga ita nagbalin kan a bad boy? Kaya't ko tagbartag ta nasakit lagam ko. Nasakit. Anya, kumangay ti pagsakitan tinakam mo. Kita ma naglawat ti talon mo. Ada pa naglawa abang kag mo. Ada pa fish pan mo. Nagaduti tarakan mo manok. Kan pato. Awan sirserbida kita, tata? Tapay ngawan ko. Nagaduti agnom numar iti kinagagat mo. Agasandang kita bibiyagam ijay balayong ay. Aduda ni ading ko Dario. Nakagraduar maday jay. Iti kinamaestro. Maging gaita. Awan pa trabaho na. Ni ading ko kura, tata. Mano, ti anak na, iti asawa na, asimurot iti sa babae. Liman saan ya? Uy, bibiyag kamin da kita, tata. Siyak, ti mang bibiyag katakwada. Ni nanang ko, nuwag sakit, tata. Siyak manen tagastos, no kasta ma-hospital. Kasta la tibiyaga. Tasiga ti breadwinner da. Agasam da ita at tulong mo kadakwada. Maguray ka. Kanya nga gayam ti problema mila. Tagbarbartag ka matindi kasta unay. Di pag sakitan ti ragam ka, tata. Ibagada nga kwa, jay. Nga, anya. Aguray ta, agsyat naman pa, tata. Kasta pare. Tapno, tumuranti ba ginagam mo? Ala. Ituloy mo ti agistorya. Sige. Kastoy, nay, tata. Kastoy. Ibagada nga, ada kanu sakit ko at ibe. Anya? TV? Wen, tata. At adaywan da ko na hindi balay mi. Mario. Agsat na hindi tata.
Apa yang ngay tamlang ay baga. Ita pa yang aging ininom. Agawid ako. Day, kaya kasaladamatan kabutang mo, tata. Basta agawid ako. Narigatin maakaran. Adya! Ay, anyaya, day tanda tagare, kura. Itop-topak mo mo't dagiti gamit tayo. Ay na, saan mat ananang? Or-orno sa klaang dagitoy. Nasken ngamin amailasin dagiti pinggan kan daduma pay apanganan ni Manong Maryaw. Na, apayanas kan nga isinam. Nanang mo, at nangarod sakit na. Kaya't mo, amaakaran iti sakit na. Ay, amangan nuag sakit tinakam na. No isi na tayo dagiti gamit na. Anya ngay ngarod ti kayat yaw. Maakaran kayaw. Ay, bakit akon kura? No maakara na kiti sakit, ay, awan na nyaman na. Ay, amangan nagpatinggalaan ninton umay alawas tibiyag ko. Ay unay kayo laki din ayan nanang. Isungarod nga ilasin ko dagiti gamit ni Manong Maryaw. Uray ti panganan na. Ijayin likaw. Ay, sana na makisango ka na tayo. Saan na? Di agmay-may sana mga ni Jay. Ay, kasano nga iti pagturogan na. Ijay nalata na. Saan kayo ang makilanglangan kan kwa na nanang? Umadayo kayaw. Ay, nakabot-bot ang matgayam. Amangan numaakaran tayong agpaiso iti sakit. Daryaw! May kaman dito, oy! Apa manong? Umasitig ka dito, oy! Adda pa panak manong. Kahit, di mo kaya tumasitig kanyak. Ada itad ko kun ka! Amo ko nun yat itad mo kanyak manong. Anya ko ma! Sakit! Sakit at tibay! Ay, apay, mamati kayo ti dayta, ha? Mapana ko manong. Diyak kayat tiag sakit. Awan pa'y asawa. Ha? Ikak pa'y kumay ti kwarta na. Ngam di namot kaya ti umasidag kanya. Simangpot ka magayaman, Manong Maryaw. Itay pa'y okay. Nakaluto kan? Nagadaw, tinaramid ko di bangkag. Iso ang mabisina kaon. Adda ka nung ijay likaw. Ingkabil ko ni Jay. Anya? Likod! Apag yung kabil mo dyan ay? Adamot ten pinggan mo ijay. Adamot ta sa apagkapyam kan baso apaginumam iti danaw. Ay! Insinatak mo na di na oras. Di mi ngamin kayat ti maakaran iti sakit mo. Iso ka day, anagadayo ka makisarasarita kanyak. Diyak kayat ti maakaran manong. Na? Uray dagiti anak ko. Diyak kayat ang maakaran da. Ay! Mario! Inarakop nakmatinan siya. Ay, uwan kaya man niya. Ay, pasensya ka na. Ala, umunag ka. Ha? Maragsakan ak lang amin ang nakakita kan ka. Ay na. Ay na. Imbaglaki din tadakanan siya. Agtugaw ka Anya ti kayat mo? Kape? Kwa. Nansay. Agayan ayat ta ka din? Ha? Anya? Nubya kan wino saan pa'y? Saan ka pa'y matanagar-aram kanyak Saan pa'y aya? Saan pa'y? Umay ka lamang mangtod itinatang dito'y balay mi. Ngam saan ka pa'y matanagar-aram? Ay kwa, Nansay. No ipudnokin ka Ngay ayatan nak? Ay, isaan? Ay kwa, sa baliti kayat ko nga ipudnokin ka. Ay, kung ako Jeric nam, ti kayat mo nga ipudno kanyak. Kwa, Nansay, daytoy sakit ko. Da sakit ko TB. Jay ibagbagada ang makaakar? Uwan, isungag pa iso. Itata amo maon. Saan ka kadi madorman kanyak?
Apay kumangay, akadurmen ka. Ay, ang mga numakaran ka. No kayat mo di arakupen ka pay. Ay, Inarako, nagbata talaga ng silas. Saan ko akadurmen ta sakit mo? Tamaagasan mo't dayta. Sa bagay matkitian, Nansay. Ay, No kayat mo, di kaduan ka mapanagpaagas. Ay, di nakmanrabagan iti kastanan, Nansay. Amom kaday, kaariyag da ko ni Jibalay may. Ilasin da pa yan ati panganak. Kabutang dak pa yan nga asitgan. Dito ikan balay mi nga agyan. Pagyanan na ko, dito balayaw? Apay, di mo kayat. Kwa? Ay, nukas ta nga raw. Nubya ka, Nansay? Anya ti panagkunam. Kwa? Ay, nubya ka na! Ay, saan ka nagbabawi, Nansay? Saan la sakit ay este? Natang titidkukin ka! Ikan ka pa'y iti pataw, kin manok, kin kwarta! Ay na! Nanang, awan pa'y mat ni Manong Maria. Alas 11 itirabi ay. Day, napanandan ngay. Ururaya nga raw. Tantan awak dito'y tawa. Awan pa'y mang. Day, itaman pa'y yan narabyan. Ang mga noimyanin ay ijibangkag na. Di na matararamidan ti kasta. Kanayon matlatang agawid dito'y balay. Una, tamas masahin na kayo pa'y. Win nga road. Ay, ada pa yaw awid na nagadawa natin kan prutas. Ita, awanan. Kunak amanok ti sidaan tayo ita nga iyawid na. Ngamawan mo tang. Ay, saus! Ayan ngayon ni Manong Mau Amariaw. Nanang, ikanak man iti kwartam. Ay, nagloko kan nga ubeng. Sakit din na bakbakatan ti pagdawatam iti kwarta. Kat napigpig sa kangamsyak. Apay, ayan ni Manong Mariaw. Ay, di mo tamagan kanyak. Kamanon nga aldaw asana nagawawid dito'y balay. Kasano daytan? Awanan ti mangtad iti kwartak. Ita, marik na yon anya. Ay, sapay awan na pulos kwartak. Ay, no kayat mo, ingkabiro kan ni Manong mo, tayawid mo. Ayawan na, matay tayo ni Tibisen, no awan ni Manong yaw. Tata, Apa ay kura? birbiro kag ni Manong mi Amaryaw. Awan mo't ijay taltalon na. Ang mga noad da ditaw. Nabayag asaan kami na nagkitkita. Naudi lang, idinamuak nga da sakit na atibay. Ay na, napananangatan ngay. Awan nga minan kwartamay. Kunaskan pa'y nga ipaagas mi ni Nanang May. Biro kan yu Amangan mat no napan ijay balay, tinasingat agayam na. Ha? Kunak no da kayo tinasingad agayom na. At dapay gayam na singsingal. Ni Nansay, isukat ti papapanan na, no kasta amaladladingitan. Sa dinaw ti balay day di anansay. Ijay! Abagatan, akin laot kan akin daya. Ha? Oh, mahal. Ato yan da ito'y agas mo, kanda nung apagtumar mo. Ay na, may mbaganak adagos no kastagyam. Rumbang laang ang maimbagan ka adagos. Tadaak mo't ang mga asikaso kun ka. Manong Mariaw! Nick, Manaw! Mahal, adamot mga ayab kun ka. ni ading ko akura dita. Umunag ka! Ay na, adda ka nga agpaiso ditaw. Nay, asino day ti ababae manong? Isaw ni Nansay, nubyak. Adda nubyam? Kalaat man. Dito'y kan balay da nga gawaway. Nalipatan na kamin manaw. Ay naawan bagas na Kura, jay... Awanan agas ni Nanang.
Kakaasi ka main. Ay. Agawid ka mo amanaw. Saanan nga agawid ni Manong yo? Ay, Dito yan nga agyan. Manong Mario, kanya ti bagbagaday ti babae. ay, kastoy nay, ading kau. Ngamen, idinaamuan na nga da sakit kau, di na kinadaywan, di na kadurmen. Ha? Kinaduak pa'y nagpaagas. Kan Jack binaybayan, inasikasok pa'y. Pudno day ta ading kau, da kayo ngay akabalay kau, nadurmen kayo iti kastaunay kanyak. Yak, kun pa iti kanyak. Ah? So apim manaw ako na, nasakit tinakam kau. Kat no maimbaganan ni mahal ko. Uy! Una yan. Na, kimputin. Kaslatag ka. Anya nga iti mapasamak mahal, no maimbagan kanton. Nalipatak meten mahal. Sikan ati mangibaga. Agkasar kaminton. Ha? Pagkasaram da ito'y babae, manaw? Wen, kura. Agkasar kami. Kasano kaming ngay? Ay kat, pasensya kayon Kandi yung liplipatan tay pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo, iti tiyempo ti peligro. No di kat, ipaay mo ti panangasikaso, nang runa, no iso ti breadwinner yo. Sika talaga. Si Kaki di Manong Mario. Ne, adaman ng bisita mahal. Asino daytan? Manong, agawid tayo na. Ha? Ay, saan mo basta-basta pagawidan daytoy mahal ko? Manong, agawid tayo. Kaduak ni Nanang. Si Murot, tapno, agawid tayo. Mario, anak ka. Agawid tayo na. Saklaan ka day, ti kayat yung agawid. Asino ayan ay ti kaduam babae. Isaw, ti kalaysak, Nanang. Isaw ni Nancy. Agmano nanang. Mga sawa kan. Ay katuwan Nanang, tapno adan tumot mga sikaso kanyak no lakayak taon. Si kamot tentaryaw, ti sumukat niyag bangkag ka nagtalaon. Ay una, day talagayam. Ay kahit. Kaano nga ro ti kasariyaw, Mariyaw, kan Nansay. Ay, ibagayo tapno tulagan tayo, no kano. Ditan gagayam tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita, adaw iti pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo no agpiligro, no diket ipaay mo ti panangasikaso. Nang runa pa'y no iso ti breadwinner yo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! O, tatang, igay ton balay daan ti malo ti pagdagusan nyo, inton agbakasyon kayo kin ni Nanang. Tapno mapadasan nyo mat ate agbiag akas labak nang. Ay na, kasla kababain mo't. Kitaan nyo, Kitain nyo di impose ni Auntie Malo a picture di balay da. Oh, kita akman. Dahito tatang, Ay na. Nay, talaga apang baknang abalay. At dapay swimming pool na. Ay, talaga abak nang ni Antem Amalaw. Ay, katkastala ti biyag tatang. Ta-arkitek nga ro di asawa na. Kat ni Ante, chef mat iti dakkel a hotel. Katsay balay nga da Antem Adalain. Ay na, nailit ijay tatang. Takop-takop jay balay da. Kan talaga abasit. Anya? Ijay balay da Auntie Malo. Adda internet na. Kandakal jay TV da. Kasla agboy-boya kayo iti sine. Apay, awan aya ti internet ijay balay da Antem Adalain. Awan tupay. Uray black and white at TV da. Ni, mabiit lang tatang. Song batak ni Auntie Dalin. Iso to'y umaw-awan. Hello, Auntie!
Hello, anay. Anya ngay. Matuloy nga agbakasyon na tatang kananang mau. Ay, ay, uwan sa, auntie. Ibagam kadakwada nga umyandan ton dito ibalay. Sige, auntie, taibaga. Ibagam ano ka ano. Tama panmida sa batan iji terminal. Uwan, auntie. Nanang, matuloy ka nung agbakasyon da, Uncle Pedro? Di da pa ibot amaw no kaano da nga umay. No umay da. Aglivak pa ila ang iji trabaho. Tapno maipasyar ko ida. Day tanga raw ti imbagak ka ni ane. Siguraduan tamot ang aginjoy da no umay dag bakasyon ditoy. Nabayag asaan daan nakabakasyon gapo iti pandemya. Pudno day ta. Ay nasaya at mo ta makapagbakasyon dan. Tapno agkikita tayo manan. Kalpasan iti mano atawon. Ay na, nagadun ti insend ko a message kin ni Auntie Malo. Ngam saan mo ta sumunsumbat? Ang mga nubi sila ang iti trabaho na. Kasta dagiti baknang, awan ti oras kan panawan da makiistorya. Awan ang naka-online man. Urayam Mapan kayo nga rod agbakasyon kin ni Nanang. Nimot Auntie dalin ti agkaraawag. Nga ijay kanubalay dati umyanan nyo. Ha, kasta Uwan tatang, ipashare na kayo kano ijay ni Donna. Dungay ijay balay daan tem adalin langan ti pagdagusan may. Ay na tatang, saan nyo ma-enjoy ti bakasyon nyo no ijay kayo nga agnaud. Awan ti aircon iti balay na. Amangan no mabisinan kayo pa ijay. Imbag ijay balay daan ti malua, tanawad-wad ti naimas amakmakan. Chef ko naman. Honey, Umay ka no agbakasyon, tay kabsat ko ani Pedro. Jacob zat mo at taga-probinsya? Wen, umay da ka no nga rod. Duada nga gasawa. Anya nga iti aramiden da ditoy. Agbakasyon da nga rod. Saan tamat amat tatao dito'y balay? Iswang ano umyan da dito'y balay. Ibaga masandang agbayag. Tawan kadwada. Aglugan kamain itibas kanina ng mau. Aywan gayam, nag-reply ni Antem Malaw. Wala ang magti-reply na tatang. Ididinamag ko no mabalin kayo ang mapanigi-balay da. Kastay lang, ay una yan. Busy siguro Takas di lang ang magti-reply na. Dahil trajay bas apagluganan may kanina ng mau. Awan tatang, iso day ta. At titikat yo Nakabayad ka kadain iti pamasahe may. Wen, makaala ka ayamat iti tiket. No saan kang agbayad. Sige nga rudan tatang, inkay agluganan. Honey, addansan ijay balay da Pedro. Nakasangpat dangatan? Ay katun. Anyat orasen? Bayam ida nga aguray ijay. Manganta pa dito'y paborito ta restaurant. Daytoy tirigat na no fine dining, honey. Nagbayag na nga i-serve ti order. Mano aya nga aldaw nga agyan da ijay balay. Ay kat makalawas siguro. Nagbayagan. Anyalaangan nga iti araramidon da. Sige. Kasaritak to ida. Manong Pedro, nabayag ka di anagururay kayo. Nakasangpat kamay iti alas 4 ti malam. Medyo nabayag mo't Pasensya kayon. At da ngamin napatag ngay naramid mi. Maawatan may. Kat, nangan kayon. Ay, saan pa'y nga raw? Mabisin kamay. Kasano nga ro daytan? Nalpas kami anangan kan nila kay ko. Kat no ibagbagan ni Aday, analaing ka nga agluto iti naimas amakmakan, ta chef kakanaw iti dakkal a restaurant kad hotel. Trabaho klaeng dayjay, Manong Pedro.
Da kami kan nila kay ko saan kami ang matatao dito balay. Iso nga iti restaurant kami amang mangan. Kasta ka day. Wen, umay kami lang maturog dito balay. Kat, saan kayo nga agbuy-buya di tadakkel at TV yaw? Kuna ngamin ni Ana dakkel ka na jay TV yaw. Kat kayat mi kuma apadasan ti agbuya. Ay, sayang ti kuryente. Dito'y syudad, masapul nga agimpad ka, tanangin na amin agagatangan. Kasta gayam, kat jay swimming pool yung ay, nakitak, kat talaga nga adadanum na. Ay, adda talaga. Agam masangumi ayat aglangoy dita. Busy kami. Display lang jay swimming pool mi. Tapno ibaga dagiti ka aruba abak nang kami. Kat bak nang kayo mat at talaga. Ay na ado tigas-gastusan mi Manong Pedro. Sige, mabit lang tamapan ko kita dyan na bati at tinapay iti ayan ti ref. Dayjay langan ti pangrabyan nyo. Kat, nagturugan nga'y dangi jay abwisita? Ay unay kamutan hani. Buwisita ko na mutan. Kasta mo ta talaga? Perwisyo nga men dagita abisita. Pinaturog ko ida ijay salas. Nagaplag da ijay. Ay, ibaga man kit di kadakwada. Ano adda sa bali apagdagusan da, ijay daan. Unay kamutan. Mabainak mo't amang ibaga iti dayta. Kabagyak ida. Kabsat ko ni Pedro. Wen, amok dayta. Ngam amumat. Saan tayo anarwam nga umawawat iti bisita dito'y balay? Aganos takadi. Sana bale, agawid dan tumutlaan. Hello, Insan. Hello, Insan. Mapan mo man la sukunan ng datatangkin na ng igibalay da antimalaw. Sige, Insan. Kuna kami no ijay dabalay nga umyan. Kaasi damot ijay balay da antimalo. Panawan sang putanda. Puro kanu tinapay tikan kananda. Ay? Unay mo't daytan? O sige, Insan. Mapan ko ida sukunan. Ay, nakaangos akmat laeng. Awandan dito balay. Nasaya at mat. Sino nga iti imay nang sukon kadakwada? Ni Donna, kanakak. Aya, linisam analing deta nagid iddaanda. Kanuray pa dyan nagtugtugawanda. Ay katuwan i-disinfect ko pa ay. Di mo laam mo. Ang mga no addamat skin disease da. Ay, delikado na itaasakit. Ay na, nasaya at mat na nakabisita kayo. Idi po'y pinagpadaanan da kayo. Ijay kami pa'y balay da malaw nga imyan, iti dua nga aldaw. Basit laang da ito'y balay may, ngam adain reserba mi apagturugan nyo kun ni Manang. Kasta aya. Kat inton bigat, ipasyar da kayo dito'y. Ado, ti pangipasyaran mi kada kayo. Ay na, nasaya at ka talaga. Ay, Dona, nakaluto ka ka din. Wala lang. Ala, amok amabisin kayo. Iso asinapa mi tinagluto. Nilakay mo nga'y mat. At dapat iji trabaho na. Ngam sumangputan inton madamdamad ay jay. Maragsakan mo't makakita kada kayo. Nene. Apay nga iwag-wawag mo dagita gamit mo. Ada birbirukak. Anya day jay. Jay jamante asing-sing ko. Jay ginatang mo ije abroad, edi nagturta? Wen, napukaw kun samutan. Kat mo nagngina day jay? Wen nga rod, milyon ti balor day jay. Oo. Ay, milyon, milyon ti balor day jay. Oo. Kat saan nakangarod akita-kitaan iti kasta? Milyon laang ano milyon? Napukaw nga rod. Kat?
Asino tinagbalin a bisita ta dito'y balay? Alangan mo't ani Manong Pedro, kanjay asawa na tinangala. Awan imbaga kakasta. Ngam isudala ang ti adda dito'y balay a pinampanawan ta. Wanan niya. Surutam ida. Barang adda pa'y jay diamante asing-sing mo. Kat saan da pa'y nga inlako. Ay na, makapabanaw mo ti agpasyar, ngam naragsak. Adugayam tinapintas a pagpasyaran ditoy. Uncle. Ado dagiti turistang umay ditoy. Nadlaw ko nga rod dayta. Naulimok pa dito'y lugar mi, Uncle. Ala, ibagak tuman ka ni anay nga umay tumat ag bakasyon ditoy. Kanayon kong awisan. Busy mo't kano iti trabaho na. Wan, kasta na dayjay akasinsin mo. Dandanay di na kayat ti aglangan iti trabaho na. Agpada kamin a workaholic, Uncle. Oh, inton bigat. Sa dino ti kayat yu apagpasyaran tayo. Sika man balasang kao, sika ti makaamaw. Ay na, espesyal mo't amin dagito ipaspasango yo akan kanan may dalain. Ay, kat siyempre, amanong, taita kayo laang ay may nagbakasyon dito'y ayan, May. Nay, jay samat kot say damaluday ta. Apay ngay nga imbay da. Sigod mo't adida kaya ti umay dito'y balay dagita. Nay, isaw nga agpaisaw. Ay, aguray nga road, tasabatak ida, manong. Imbag mo't na nakapasyar kayo dito'y balay. Adada Manong Pedro ija unag. Amok. Ay, ayabam anila kay mo. Saanen tamabiitak laeng. Adala kayat ko adamagan ka ni Manong Pedro. Ay, mangan kayo pa'y Ay saanen. Anya ngay kumati may pasango yu anaima sa makan ka na kami? Ay na, marigrigat kami laeng. Ngam nasaya at kami amang pasangbay iti bisita. Ala, umay kayo. Umunag kayo. Nagado ti makan. Adang amin bisita, May. Ay, isong agrigrigat kayo. Tanabuslon kayo launay iti makan. Anya jay kunam adamagaw malaw. Mapukpukaw jay diamante asing-sing ko, Manong Pedro. Ay. Awan innal alamay. Da kayo lang matibisita mi ija balay. Ay, unay katilawan may, anapan ijay balay yawn. Nakabasol kami pa'y kitdain adi na oras. Amangan mo't no nalipatam laeng tinangi kabila, malo. Amok ti pangikab-kabilak ka nagitig gamit ko. Sana mabalin na basta mapukaw dayjay. Diamante dayjay, milyon tigatad na. Kat, anya ngay? Adda ka di jay diamante? Awan. Kung nagtumutkan ka, analipatam laeng tinangi kabilam. Wan siguro. Laglagip hakat. Kasla malagip ko tinangi dulinak. Kung nagtumutkan ka, kasla. Kita tulangan iti bag ko anangina. ay, kabaw ka talaga. Nala, parta kam nga ruti ag-drive. Takitaak no adda ichay. Ay na! Adang agpaiso ditoy. Honey, umay ka! Ayan na. Dito'y bulsa tinangin, abag ko. Ay, kababain paikit din. Tapinabasol mo ni Pedro. Wen nga rod, ako nakno na po kawan. Ay, nagngina daytoy. Amok anangina. Isungan an nadamday ta. Wen, mabaina ka. Tapinabasol ko da Manong Pedro. Sabay agawid dan.
Dagiti iyawid yo, manong. Itad muntuman ka ni Ani daytoy ta pagpapintas na kano. Ay na, nagadun dagitoy nga iyawid may. Ay kat kastala ti biyag pagraranudan ti adda. Ita kayo laang ba't ngamin nga umay agbakasyon. Amom dalain, adayaw ti trato yaw kada kamay, ngam jay trataw kada kami ni Malaw. Dakal nga agpaiso jay balay da. Ngam dandanay saan da kamay, akayat apasang bayad. Kastala ti biyag kunak manen manong. Adda baknang akasta unay ti imot na. Adda mo't baknak asaan ana imot. Baklang dang agpaisaw, ngam naiimot damat kadagiti kabagyan da. Napasikat da pay Iso nga amo yun ton inton maminsan manong. Dito'y kayon ton balay nga agdiretso. Wan, ammo main. Kitain nyo pinabasol na kayo pa'y anangala iti diamantina. Rumbang nga ron ti kasta nga aramid da. Hay, narigat akabagyan ti kakasta at taaw. Kasta la ti biyag ako nada. Kantay ko nada nga rudan. An-anwam ti baknang akabagyan no imot mat anamin pinsan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. An-anwem ti baknang akabagyan no imot met anamin pinsan. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan.